Caan ṭha hmun ṭha kan petu Pa Pathian a min thangṭhat ko seh. Thawngṭha bia ngaitu, thawngṭha bia duhtu, Pathian a tlaihchantu, thawngṭha bia pakhatnak ai thimtu nan dihlak cungah Pa Pathian nih daihnak thluachuah, lawmhnak thluachuah, hnangamnak thluachuah in pe ko hna seh. Taksa, thinlung, thlarau damnak thluachuah in pe ko hna seh. Pathian bia kan rel lai. Filemon a ngan pakhat a hme 15 in sarih tiang Onesima he khan caan tlawmpal nan i ṭhen hi zungzal in hmunkhat i nan umṭi nakhnga ding ca tu ah a rak si deuh ko lai. Atu cu sal menmen a si ti lo, salnak let tampi ṭha, Khrihfa chung i dawtmi unau a si cang. Kei nih cun kan dawt hringhran, nang nih zeitluk in dek na dawt chinchin lai. Na caah sal lawng si loin Bawipa chung i unau a si cang. Cucaah kei cu na hawi i na ka ruah a si ahcun keimah na ka lawmh lai bantuk tein amah hi rak lawm law ka duh. Tutan ah Pathian bia kan i hrawm dingmi cu Filemon cakuat chungin Bawipa biathli Pathian bia kan i ruah hna lai. Atu tan ah hin thawngṭha bia chim dingah caan le hmunhma a ka petu Pa Pathian a min ka thangṭhat. Bawipa Pathian nih a hmangmi hna Gospel Ministry International cung zongah kai lawm. Annih hi thawngṭha bia karhnak he biapi bik ah an chiah bantukin kei zong anmah hmang in thawngṭha bia phuan kho dingin an an ka zaangfah i atutan zongah Pathian bia ka phuan khawh caah an rianṭuannak Gospel Ministry rianṭuannak zong Bawipa nih thluachuah daihnak pe chin ko hna seh law an rianṭuannak hlawhtlinnak pe chin lengmang ko hna seh. Pathian sinah thla kan cam lai. Pa Pathian na min kan thangṭhat. Na thawngṭha bia vawleicung khuazakip ah va chim u law tiah na chimmi kha na kan cahmi kha tuzing ah atu caan ah kei zong phuan dingin caan hmun ṭha na ka pek cah kai lawm. Ka nun hmang in na bia na phuan lai kan dihlak te caah thlarau lei ṭhawnnak hlawknak nganpi a kan coter tu a can lai caah Jesuh min in thlan cam Pa Pathian. Amen. Jesuh Khrih ruangah thong a tlami Pathian salpa Paul nih thong a tlak lioah cakuat dawhdawh Pathian biathli tampi a ṭial. Paul nih hitihin Philemon a ngan pakhat a hme pakhat chungah a van ṭialmi cu Jesuh Khrih ruangah thong a tlami keimah Paul nih Paul cu zei ruangah dah thong a tlak ti ahcun Bawipa Jesuh thawngṭha bia biapi bik in a chiah ruangah chambaunak, tlinlonak le aa thil pakhat khat ruangah thong ah a tlak si loin Bawipa Jesuh Khrih mi nih khamhnak hmu hna seh, biatak hngal hna seh, Satan nih a ṭemṭawnmi vialte nih khan Satan pennak in fa Khrih pennak chungah um dih hna seh, siloah hell a tla dingmi vialte zungzal nunnak co dih hna seh ti kha a nunnak Thiang Thlarau nih khan a chungah rian a ṭuan i Jesuh thawngṭha a chim ruangah thong a tlami a rak si ti kha kan theih. Thongtlak hi a phunphun in a um. A cheu cu mi thil fir ruangah thong ah tlak si. A cheu cu thil ṭhalo tuah ruangah thong ah tlak a si. A cheu cu ningcang loin khuasak ruangah thong ah tlak a si. A cheu cu Bawipa a duh tuk ruangah Jesuh min ruangah thong a tlami zong um a si. Kan theih bantukin Richard Wurmbrand te hna thong ah saupi khua an sa. Jesuh thawngṭha chim ruangah saupi thong ah an tla. Watchman te hna thong chungah hin an caan tam deuh an hmang i Judson siangbawipa te hna Kawlram a rat tikah aw harnak le lungretheihnak le thonginn chung lawng te khua an sa. Mizoram i Pathian sal ṭha thawngṭha a rak chim hmasatu Pu Cung Khup te hna Kala pawl nih Jesuh a duh tuk ruangah thong ah an thlak. Cuka thong chungah cun a taksa thong ah an thlak nain a chunglei lawmhnak ah an rak thla kho lo i mah bantuk in cun Joseph te hna zong a din a fel tuk ruangah Pathian a duh tuk ruangah a nun duh a nun tuk ruangah thong ah a rak tla ko ee. Thongtlak paohpaoh hi sual a rak si lo. Paul zong hi Jesuh ruangah thong a rak tla i thong a tlak tikah a taksa cu thong chung an chiah nain a chunglei lawmhnak le Pathian a duhnak kha thong ah an rak tla kho lo. Cu ruangah cun hitihin cakuat Filemon cakuat a ṭialmi te hi a ngan pakhat te lawng a si nain duh a nung tukmi cakuat a rak si. Cucu pakhatnak ah Filemon cakuat chung te ah Filemon hi kapkhat lei kan chim si ahcun mirum a si, minung cang kho a si. Pahnihnak ah Pathian a duh bakmi a si. Minung cang kho, mirum a si fawn, Pathian a duh fawn. Hihi duh a nung khunnak a si. Atu lio ah hin vawlei cung pumpuluk kan zoh tikah Pathian a duhmi mirum an tlawm tuk. Vawlei cung minthang pawl i Pathian a duhmi an tlawm tuk. Minta mintam i Pathian a duhmi an tlawm tuk. Vawlei cung i bawi minthang pawl Pathian a duhmi an tlawm tuk. Vawlei cungah hin mirum chawlava duh paoh i a hmangmi hna Pathian a duhmi an tlawm tuk. Hi lio caan ah hin Filemon cu taksa in a rummi a si. Sihmanhsehlaw hrin ṭhan bakmi Pathian a duh bakmi a si. Cu ruangah cun zeitluk in dah hi mipa hi mi vanṭha a si, thluachuah a comi a si ti kha kan hmuh. Cu ruangah Filemon cu Pathian a duh bakmi a si. Pahnihnak ah a nupi zong hi a rian ṭhanmi a si. An nuva tein Pathian a duhmi, a rian ṭhanmi, Pathian mithmai a kawlmi an si. Cu ruangah cun mi thluachuak bak an si. Va le hrin ṭhanmi, nupi le hrin ṭhanmi, taksa zong in a nung khomi, Pathian duh bakmi si hi mi thluachuak hrimhrim an si. Culawng si lo, a fapa zong hi mi hrin ṭhan bak a si. A fapa he, a pa he, a nu he, an innchungkhar dihlak in mi hrin ṭhan Pathian duhmi an si. Hi hna innchungkhar an nun hi duh a nung tuk. Kan Pathian thangṭhat um seh. Culawng si hlah, Filemon te chungkhar cu an inn hi Pathian thangṭhatnak ah an hmangmi si. Hi lio caan Khrihfa mi cozah pin a hrem cuahmah lio caan ah Khrihfa ka si ti hmanh an chim ngam lo lio caan ah khan A inn i pumhnak an tuahmi hi a sunglawi tuk, a lianngan tuk, duh a nung tuk. Thih cu an ṭih ko nain, tlaih le khih zong an ṭih ko lai nain, Bawipa bia lo an um kho lo. Thawngṭha bia chim lo nan um kho lo. Pathian thangṭhat lo nan um kho lo. Thlacam lo nan um kho lo. Cu nakin ṭih a van nung khunmi cu an inn i Pathian thangṭhatnak hmun i an hmanmi kha a rak si. Cu ruangah cun Filemon te chungkhar hi zeitluk in dah duh an nun ti ahcun an chungkhar dihlak in duh an nung. Kan Pathian thangṭhat um seh. Tu lio caan ah taksa zong in a nung khomi taksa lawng silo thlarau lei zong ah hrinṭhannak a neimi Pathian a duhmi nupi le zong hrinṭhanmi Pathian mithmai a kawlmi thlarau thil ah ai lawmmi fanu fapa van neih i Pathian duhmi si a hlawk tuk. Micheu cu fanu fapa kan nei nain kan thilrit mi ah an cang. Fanu thilrit, fapa thilrit. Kan ral ngan bik hi, kan thilrit bik hi a cheu kan caah cun kan fale hna an rak si. Ṭih a rak nung tukmi hi cakei le vom le a damia le merokhrol kha si loin kan innchungkhar hna hi an rak si. Mah lio caan ah Filemon cu a innchungkhar dihlak in Pathian mithmai kawlmi an rak si. Aw kan inn cio hi teh Bawipa na kan pekmi kan umnak kan inn hi teh zei inn dah a si? Pathian thangṭhatnak inn maw si? Thlacamnak inn maw si? Bawipa hlor le thlir cawinak inn maw si? Pathian mithmai kawlnak inn maw si? Asiloah zei inn dah a si? Kan inn ah hin Thiang Thlarau ai lawm maw? Kan inn ah hin Pathian ai lawm maw? Kan inn hi zeitluk in dah a ṭha timi nakin dot zeizat dah a si timi nakin tangka zeizat dih in dah kan sak timi nakin kan umnak inn ah hin Pathian aa lawm maw ti a biapi bikmi si. A tangah cun a hme palinak ah thla ka cam fate Filemon nangmah kong kha ka chim i Pathian kha ka lawmh. A ṭha tuk eh. Filemon thla ka cam fate nangmah kong kha ka chim i Pathian kha ka lawmh. A si ahcun a Pa Pathian sinah Paul nih thla a cam paoh ah khan Filemon kong a cam ah hin zeitluk in dah Filemon nih hin a hmai a hngalter ti kha Pathian sinah thla a cam tikah Filemon nih Pathian salpa Paul kha a hmai a hngalter tuk tinak kha a si. Thla ka cam fate nangmah kong kha ka chim. Kannih te thlacam piaktu kan neih tikah kanmah kong i thla an cam tikah zeiti khin dah an cam hnga? Ah, kan nun duh nunnak kong maw Pathian sinah an thanh hnga? An hmaihngalnak maw Pathian sinah an chim hnga? Asiloah duh kan nun lonak khin dah ah, Pathian sinah zaangfah kan hal piak hnga? Oh, Philemon nun te ka uar tuknak cu Paul nih thla a cam piakmi te a si. Thla kan cam tik, thla kan cam piak tikah Pathian kha ka lawmh. Kan Pathian thangṭhat um seh. Pathian kha ka lawmh. A si ahcun Pathian mi fa hna nangmah kha Pathian Fale hna nih thla an in cam tikah Pathian an lawmh maw? Pathian sinah lawmhnak bia an chim maw? Nangmah na nun, keimah ka nun hi thlacam piaktu kan neih tikah hmaihngal tein, diriam tein, lawm tein thla an cam maw? Pathian sinah an kan chimpiak tikah khin an hmai a hngal maw? Cun Philemon cu duh a van nun khunnak pakhat cu Pathian mi na dawt tuk hna ee. Thla kan cam ah hin thla na kan campiak fate ka thinlung ah a ummi cu Pathian mi hna na dawt tuk hna. Paul cu thong i a tlak lio zongah khan a thinlung a damtertu cu Philemon nih Pathian mi hna a dawt tuk hna ti a theih khin aa lawm tuk. Philemon nang cu Pathian mi a daw tukmi na si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Hallelujah. Hallelujah! Tuanbia pakhat aa dawh tukmi Philemon a ṭialmi cu Maw Philemon nang cu Pathian mi a daw tukmi na si ee. A chaw le a va le a naih le a chiahmi tete kha Pathian mi caah, Pathian mi caah, Pathian mi caah ṭha tuk eh. A pahnihnak ah duh a nun khunnak cu Pathian mi fa hna na lawmhter hna. Nang cu Pathian sal na si bantukin Pathian mi fa hna na lawmhter hna. Ah, ṭha tuk eh. Pathian mi fa hna lawmhter hi zeitluk in dah a ṭha. Pathian chiti thuhmi lawmhter hi zeitluk in dah a ṭha. Hrin ṭhanmi lawmhter hi zeitluk in dah a ṭha. Pathian fa a simi hna lawmhter hi zeitluk in dah a ṭha ti kha hika Cathiang chungah kan hmuh. A pathumnak ah Filemon nang cu Bawipa Jesuh na zumh baknak kong kha ka theih tikah kaa lawm tuk. Filemon nih Pa Pathian a zumhnak kong hi zeitluk in dah Pathian a zumh timi a hmuh tikah hnu a tolh kho lo ti a theih. Zeitluk serhsatnak, zeitluk zomhtaihnak, zeitluk soiselnak a ton zongah hin hnu a tolh lai lo ti a theih caah thong a tlami Paul kha a hna a ngam tuk. Pa Pathian kan zumhnak ah hin biakinn chung pumh lawng a si ding si lo. Ah, thlacam lawng kha a si ding si lo eh, hnu tolh lo. Pathian caah nu a tolh bal mi ah zumhnak hi a biapi tukmi si. Cu nu nei ding Pathian thluachuah kan pe cio seh. Philemon cu hitihin ca a van kuat ṭhan a hme palei nganak ah Philemon Onesima hi caan tlawmpal te nangmah he nan rak i ṭhen kha zungzal in hmunkhat te ah kan umṭinak ding caah a si. Philemon sinah a rak ummi Onesima hi thil pakhat khat ruangah thil pakhat khat ruangah a pu sinin a zaam ti kha kan theih. Biachim thiammi pawl le Bible thiam cheukhat nih cun a pu sinah phuhrunnak a neih ruangah a zaam an ti. Ah, mi cheukhat nih cun thil ṭhalo a tuah ruangah aa phuhrung i a zaam an ti. A va zaam i a donghnak ah Paul he an va tong. Paul he an va ton tikah hrinṭhannak a rak comi pa kong kha a si. Maw Philemon, na sinah a rak ummi na sin um pa Onesima kha caan tlawmpal nangmah sinin a zaammi kha rak hua hlah mu. Kha nan rak i ṭhenmi te kha zungzal in hmunkhat nan umṭinak hnga ding caah hmunkhat i kan umṭinak ding caah a si ee ti. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cucaah cun cu nih a langhter duhmi cu Pathian fa le hi Genesis a ngan pathum kan rel ahcun sual ruangah Pathian le minung hi kan rak i ṭhennak Pa Pathian le minung hi kan rak i ṭhen ṭhen timi cu kan hnap hi kan kan hnar chung a um ahcun duh a nung tuk ko nain kan hnap kan hni ti leng i kan hlonh i kanmah he aa ṭhen ahcun kan fih bantuk. Genesis a ngan pakhat, Genesis a ngan pahnih ahcun Bawipa Pathian he pumkhat te ah kan um ko nain Genesis a ngan pathum ahcun Evi le Adam nih Pa Pathian he an i ṭhennak kong kha kan hmuh. Cu bantukin cun Efesa a ngan pahnih chungah cun hlan ah cun ah Pathian he nan rak i ṭhen a ti. Pathian he nan rak i ṭhen. Sihmanhsehlaw Pathian he kan rak i ṭhennak hi zungzal caan a si lo ee. A tangah cun a hme pahra ah cun thong i ka fa i aa cangmi Filemon thong chungah ka fa ah ai cangmi Onisima a si kha a rak rat tikah a rak cohlang aw, rak daw, zeiti hmanh in rak ti hlah, kanmah minung a si cang hi a ti. Thong ah ka fa aa cangmi thong chungah va tong dawh an si. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah Onesima mitling lo pa hi a van a ṭhat ti ahcun Paul sin a va phan ai. Hrin ṭhanmi sin um hi zeitluk in dah a hlawk. Pathian a duh bakmi sin um hi zeitluk in dah a hlawk. Paul cu thong chungah a um nain a thinlung le a khuaruahnak cu Bawipa bia in a khat. Thlarau Thianghlim in ṭhawnnak in a khat. Chunchun zan zan in a ruahmi cu Pathian dawtnak kong a si. Cu pawng a va phak tikah Paul nih Pathian bia a ruah i a rin ṭhan. Pawngkap i um hi hrin ṭhan pawng ti um hi a va sunglawi ve. Pathian a duhmi sin i um hi a va sunglawi ve. Hrin ṭhanmi he i komh hi a va sunglawi ve. Hawikomh hi a rak biapit ning hi miṭhalo komh le miṭha komh hei hlawk aa dan ning hi Pathian a duhmi le Pathian a duh lomi sin um a hei i thlau ning hi Onesima cu Paul sinah a va phak tikah Jesuh dawtnak a co. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cu bantuk in cun kannih zong hi sual ruangah Pathian he kan i ṭhen ko nain amah pa Pathian lila nih a fapa Jesuh Khrih in a rak kan kawl i vailamtahnak ah bia pasarih a chim. Bia pasarih a chimmi hi a biapi tuk. Cu ruangah Jesuh thawng bakin Pathian he aa ṭhen cangmi kha Pathian fa kan cang. Isaiah 53 i hma a inmi cu kan sual ruangah, tuknak a huahmi cu kan ṭhat lo ruangah, a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu timi te hi a man a tam tukmi thawngṭha bia si. Cucaah Jesuh thawng bakin Pathian fa kan si. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme 18 le 19 ahcun nannih cu sui le ngun in tlanhmi nan si lo, sualnak nei lomi a fapa Jesuh thisen in tlanhmi nan si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Rom a ngan pakua a hme 25 ah hitihin aa ṭhial. Ka mi a si bal lomi kha ka mi ka ti cang hna. Ka dawt bal lomi kha ka dawtmi ka ti cang hna. Fa a si bal lomi kha fa na si tiah kaan ti hna a ti. Kan Pathian thangṭhat um seh. Jesuh thawng bakin Pathian mi a si bal lomi kha ka mi nan si a kan ti. Dawt bal lomi kha ka dawtmi a kan ti. Pathian fa a si ti lomi kha ka fa na si a kan ti. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Ang a hme 16 kan rel ṭhan a si ahcun Khrihfa chung i dawtmi unau a si cang. Thong i ka fa i aa cangmi lawng si loin dawtmi unau a si cang ee. Phundang kan chim si ahcun Filemon na sin i a rak um i a zammi pa kha atu cu ral a si ti lo, kan unau a si a ti. Pan kan Pathian thangṭhat um seh. Kan unau bak a si ee ti. Cu bantuk in cun Jesuh thawngin kannih zong hi hrin ṭhanmi vialte unau kan si. Tidim pa zong hi ka unau, Kala pa zong hi ka unau, Mirang pa zong khi mihrin ṭhan cu ka unau, Africa nu zong khi mihrin ṭhan cu ka unau an si. Cun Khrih chungah unau kan si. Fapa upa bik Cathiang nih a ti. Fapa upa bik cu Jesuh Khrih a si. Kannih kha a unau, unau lawng te kan si. Hebrew a ngan 2 11 ahcun sualnak a thentu le sualnak a thenhmi kha an pahnih in an pa aa khat ko. Zeicahtiah ka unau ti kha a kan zahpi lo. Jesuh Khrih nih hin mu ka unau an si ti hi a kan zahpi lo. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Mirum pa nih misifak a unau khi ka unau tiah khin a chim ngam le a chim lo a zahpi. Muichia tukmi khi mi tammi nu nih a naunu khi ka nau tiah a chim ngam lo. Mirum taktakmi nih mi sifak tukmi khi ka nau a si tiah a chim lem lo. Kan Bawipa Jesuh nih cun nangmah le keimah hi ka unau timi hi a kan zahpi lo. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cun Korin kuat khatnak a ngan 12 chungah kannih cu Khrih pum pakhat i a ṭengnge kan si. Johan a ngan 15 chungah keimah cu mitsur ruang ka si, nannih cu a nge nan si. Mary Magdalene kha Jesuh a thawh ṭhan bak ah khan Mary Magdalene he an i tong. Mary Magdalene sinah ka tlai ti hlah, ka unau hna sinah khan va kal law va chim ka thawh ṭhannak kong kha a ti. Cucaah hrin ṭhanmi vialte hi Jesuh Khrih hi i a unau kan si. Cu lawng ma si si hlah, a unau lawng kan si lo. A innchungkhar kan si. Pathian innchungkhar ah member ting kan si cang. Efesa a ngan pahnih chungah nannih cu chungkhar nan si. Jesuh i a chungkhar nan si. Kan Pathian thangṭhat um seh. A hme palei sarih ahcun hitin aa ṭial ṭhan. Keimah na ka lawmh lai bantuk in hin amah zong hi rak lawm. A ṭha tuk eh. Maw Filemon, na sinin a rak zammi mirokhrawl pa kha, miṭhalo pa kha, duh a nung lomi pa kha, atu cu Jesuh dawtnak a co cang caah Jesuh thawngin sorry, Jesuh Khrih dawtnak a co cang caah atu cu Bawipa vel thawngin chungkhar bantuk kan si cang i keimah na ka tlaihchan bantukin, keimah na ka dawt bantukin Onisima zong kha rak daw ve. Na Pathian thangṭhat um seh. Hallelujah. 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 Cu bantukin cun kannih zong hi Bawipa Jesuh thawngin mi zeidah kan si tiah cun mihrin ṭhan lawng kan si lo. Bawipa Pathian fa lawng hmanh kan si lo. Kan chim cia bantukin Pathian innchungkhar, van siangpahrang, vancung rammi, vawlei mi si ti lomi, Jesuh thawng van lei mi kan rak si. Hakha ah a um komi zong Pathian minung ka rak si. Ha Pathian fa Hakha ummi, Pathian fa Norway a ummi, Pathian fanu Delhi a ummi, Pathian fapa Malaysia a ummi kan rak si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cu ruangah zeitluk in dah Filemon cakuat ah hin thlarau lei biathli duh nungmi hi an rak um ti kha a fiang tuk. A hme pahlei riat ahcun lei lei a lei ambat a si ahcun keimah cham awkah a rak chia. Hi na sin a rak ummi miṭhalo mihrokhrol nih aan zamtakmi pa nih lei aan bat sual a si ahcun rak cawh hlah mu, keimah nih ka cham te lai. Paul nih a dawt ding hi khuaruahhar a si. Zeitluk in dah Paul nih Osama, Onisima hi a dawt ti ahcun Onisima a dawt khawhnak cu amah mang in hrin ṭhannak a co tikah pumkhat an si. Pathian fa veve an si. Van member veve an si tikah hin Filemon nih a theithiam lai lo ti a phan caah lei ambat sual rak cawh nemmam hlah, keimah nih ka cham te lai, kan cham te lai e. Cu bantukin cun kannih zong sual leiba kan neimi vialte, sual man thi ding timi vialte kha van in vawlei a rak ṭummi Jesuh Khrih nih hin kan leiba vialte, kan sual leiba vialte a kan champiak dih cang. Hallelujah. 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 Hlaphuah thiam pa nih cun Ka sual leiba Jesuh nih a cham dih cang. Vailam cung in dawtnak thisen a luanter. A thisen in kan sualnak vialte a kan ngaihthiam dih cang ee. Cu ruangah cun Isaiah 43 ah cun nan sualnak an hnawhpiaktu hna cu keimah ka si, keimah cu keimah ka si caah nan sualnak cu kaa cingkeng ti lai lo ti. Innpa nih kan sual aa cingkengmi kha Bawipa Pathian nih aa cingkeng ti lo. Jesuh thawngin kan sual aa cingkeng ti lo. Roma ngan pali me pariat chungah nan sualnak kha sual ah ka rel ti lo ee ti kan Pathian thangṭhat um ko seh. Kolosa a ngan pahnih chungah kan leiba ṭialnak cazin le a chung i sual upadi a ṭha lomi vialte kha Jesuh Khrih nih a hrawh dih cang ee. Cu ruangah zeitluk in dah Pa Pathian hi a ṭha, kan Pa Pathian hi zeitluk in dah a sunglawi ti hi Cathiang nih a kan chimh. Tahchunhnak ah leiba kan neihmi kan cham khawh lo tikah leiba kan batmi nih hin zeitluk in khin dah a hei kan huat hnga. Sihmanhsehlaw voikhat cu hitihin tahchunhnak ka van lak ta lai. Leiba ka rak ngei Thantlang ah dum ka cawk i dum man kha ka pe lo. Cucu Rangoon lei ah kal kai timi ka leiba kha ka dum leiba kha lakphak tidawr ah vei thum a ka cawh dum neitu pa nih. A chamnak ka rak ngei lo. Hakha ka rak ra le leiba lakphak tidawr i a ka cawhnak kong kha ka hawipa ka chimh. Ka hawipa kha aa nuam tuk cu. Sihmanhsehlaw keimah ka Rangoon ka kal zongah leiba ka neihmi zat kha ka hawipa nih khan Thantlang ah a rak ka kuat piak i leiba rak cham dih u ti leiba a rak ka cham piak dih. Leiba a ka cham piak dihmi kha ka thei ti lo. Ka rak tlung i thaizing ah cun lakphak tidawr ah sui hlei pa lakphak tidawr ah lakphak ti ka ding lai ka ti. Mah zong ah cun dum man ka batmi pa kha a rak ra ve. Leiba a ka cawh lai ti ka phang i ka kal tak. Chaklei ah sungsung nu lakphak tidawr ah kaa ṭhial. Tlawmpal ka din cuahmah lio a rak kai ṭhan. Leiba a ka cawh lai ti ka phang i ka zaam ṭhan, ka zaam tak ṭhan. Inn ka va phak tikah ka chungle sinah ka chim. Mah pa dum leiba ka batmi pa vei hnih kan i tong i ka thin a phang tuk i ka zaam tak. Ah, kan hawipa nih pei maw dum leiba kan neihmi vialte kha tangka rak kan kuat le kan cham dih cang cu tiah a kan chim ai. A se mah cu maw ka thei lo. Chun bak ah cun phone kha kan inn chak ah Reverend Van Duh Tling te an um le mah hna an phone te cu ka hlang le inn neitu kha ka van chawnh hna. Dum leiba ka chung le an cham cang maw tiah an kan cham cang an kan cham cang. An nu nih cun kan pa hna nih khan lakphak dawr hna khan an cawh rua le kha rak ngaithiam ko ne tiah khan ngaihthiam tu khi a ka hal. Chun bak ah khan lakphak ti ding ah ka va kal ṭhan le cu dum leiba ka rak batmi pa umnak ka kawl cang. Zei ruangah tiah cun leiba a cungah ka nei ti lo ti ka theih caah kaa phuhrung bak ti lo. A ṭhutnak pawng te ah khan ka va ṭhu. A dum kong ka va ceih hnawh. Zei ruangah kha tluk ka ṭihmi kha ziah ka ṭih ti lo. Asinin leiba ka nei ti lo. Ka hawipa thawk in ka cham. Cu bantukin sual ruangah leiba kan neihmi vialte kha dawtu Pa Pathian nih Fapa Jesuh hmangin a kan champiak dih. Atu cu kan luat dih cang. Jesuh thawngin zungzal nunnak a comi kan si cang. Kan Pathian thangṭhat in ko seh. Cu ruangah Filemon cakuat chung te hi aa dawh tuk. Filemon le Paul le Onesima. Filemon cu Pathian salpa. Paul cu Bawipa caah thong zong a tla i martar tiang in a thimi pa. Cun Onesima duh a nung lo tukmi Onesima le Paul le Filemon pathum tuanbia te aa ṭialnak si. Cu bantukin cun Pa Pathian thawngin Jesuh Khrih le kanmah misual tete zong hi Bawipa Jesuh thawngin zungzal nunnak a co dingmi kan sinak kha Cathiang nih a kan chimhmi a si. Onisima tlinglo ngaite cu Paul nih Bawipa bia a ruah i Bawipa dawtnak a co le cangka tein Pathian salṭha ah aa cang, mithenhim pa ah aa cang bantukin nangmah le keimah zong Jesuh thawngin mithenhim nu, mithenhim pa, vancung member, Pathian innchungkhar, vanlei minung kan rak si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Bawipa Pathian a biathiang thluachuah kan pekpiak ko seh. Thawngṭha bia a ngaitu vialte nan dihlak cungah Pathian nih daihnak le lawmhnak le hnangamnak thluachuah an pe ko hna seh. Amen.